tini kaisa kubang singer ni bisingte patriotic song kaisa ketal senada mani age bote kubang number senada kah tabu to kono omo taisa ketal man ni mano tahun hala tini abo India haktor ni kare ayang Bangladesh haktor ni bo tongbai oro singer rock aron bisinga tini live mani bisa location bago tong suthenan bagi tini nirmal kaisa abo nogyong arang tong nirmal Bikrom sagor bo hinjago ay amo hay pogoro ita munggawa mokor payo ada sorry abo nogyong muito kaya ada ga tong shooting khana ni kaisa songai na sini bersama gereng taku Biswanath bahai nanti ni orang pajak bahai anu nirmaholo bahai bom hasil jangan ni tahu je sisi bom tu borok kiri ba nirimili bahai matong kani ni bekah bahai agi bahai mai tahu tini bahai mai bahai bekah tu serek seru hicini no ambai pilih no naik tu naik betul betul buk semua bekah serek nirmahol pajak itu sudah awan sini bekah serek seruk ni na kakam ya na nirmahol je bahai tong bisingo bekah kamai kipilmani sal botong kana haino hasono tangi baka khammale mo sini bubagara rok snamai kalang khamani ka sana to no borok tong togi khamani borok lela mani kumai khai mo snamai kalang khangga borok pia tabung de o jugo tabung no kalo o mai ke tongsa sak nai nya khuk nai o mai ke khai tong mo nukha bono kitini snam jagya kebai bolong tong mai kha mahirok nungi tebo khatong tu yang kani juga agiro go phapru to taisa tong mama langkha tam mala pru bini yakhaya giri yagra obolong rok mana rok kon kili to konja keba tabugle leta pata abun nungi basa bale kon tuli ani to kasir samu onek khasan samu sadakna sabai tonglayo tai rambai tonglayo ala samu ni tini Onir mohonba rudra sagor phai sura asubjak or samu onir mohonba rudra sagor no rigi bokisa sang sabjak kokhai tongo tai ak kokhai rok je rimani nangi tongtai to hai mu phaika sasinta bisna chaithaka je ora hai mo ko mu kai khasere sere mukha hankai dikhayo agini sini ga asu khasani ko chachani sa o kamu oba hakena sini ka Halai tunggu, samu bersama tunggu. Tebo orang samu khatar khasnya apa Bangladesh itu sebenarnya arami kok kai tunggu orang samu. Bong arab betul sih, apa hanya orang ini pun nama hanya semara kini video kawin. Dia khasnya ni borok sini je naik. Aku buat kita sarap. Nasi video pino, orang samu pino. Penunjang naik khas siri jang naik. Mana naijang naik, siri siti ni je kemai teman ni kamu sekumurong no, semua harus sama gitu no,